Il était une fois un enfant très triste. Il s'appelait Amerigo et portait dans son cœur une douleur que personne ne voyait, comme une petite fissure dans la glace. Pour ne pas la sentir trop près, chaque jour il s'aventurait dans la neige des montagnes du Piémont où il vivait. La neige tombait en silence, comme si le ciel avait peur de déranger ses pensées. Amerigo marchait lentement, avec des pas feutrés, et le monde autour semblait retenir son souffle. Le parfum léger de la neige se mêlait parfois à une bonne odeur de mousse, de champignons et d'écorces mouillées. Un lièvre surgissait entre les genévriers, laissant une trace des empreintes légères. Un petit oiseau tremblait sur une branche, secouant de minuscules cristaux de glace. Amerigo observait tout avec de grands yeux, mais ce qui l'attirait le plus, c'étaient ses empreintes. Elles étaient profondes, creusées comme de petites cavernes dans la neige. Parfois, quand le ciel devenait plus sombre, elles semblaient bleues, comme si elles contenaient un fragment de la nuit. Amerigo se penchait, les effleurait du bout des doigts, et sentait que là-dedans il y avait quelque chose qui voulait lui parler. Puis, un matin de janvier, la magie arriva. Au fond d'une empreinte, il vit une ombre bouger. Ce n'était pas un reflet, ni un jeu de lumière. C'était une figure. Petite, tremblante, comme un souvenir qui tente de revenir. Amerigo retint son souffle. Chaque jour qui passait, ces figures devenaient plus nettes, plus courageuses, plus réelles. Jusqu'à ce qu'il comprenne la vérité. Ces empreintes étaient des fenêtres sur des autres vies. Chaque pas ouvrait un monde qu'il ne connaissait pas. Et ainsi commença le voyage le plus étrange et le plus beau de sa vie. Dans la première empreinte, Amerigo vit une étendue des eaux sombres agitées par le vent. La mer se soulevait en vagues lourdes, comme des dos des animaux immenses, et l'air sentait le sel et le fer. Le ciel était bas, chargé de nuages en course, et l'horizon semblait sans limite. Puis apparut une fillette aux cheveux couleur de cuivre qui vivait dans un village sur la mer du Nord. Les maisons étaient petites, serrées les unes contre les autres, comme pour se protéger du froid. Il ne connut jamais son nom, mais il vit que chaque soir, quand le ciel devenait violet et que le jour s'éteignait lentement, elle montait les 100 marches du phare. Les marches étaient froides et usées, et le vent tentait de l'arrêter en tirant sur son manteau. Son père était loin, en pleine mer, et elle gardait la lumière à sa place. La flamme tremblait comme un cœur effrayé, projetant des ombres dansantes sur les murs de pierre, mais la fillette la protégeait avec ses mains, avec son corps, avec son souffle. Elle se serrait contre la vitre, comme si elle pouvait embrasser toute la mer. Dehors, la tempête hurlait. Dedans, elle résistait. Amerigo vit les bateaux retrouver leur route grâce à cette petite gardienne. Il vit les marins qui, dans l'obscurité, levaient les yeux et suivaient cette lumière comme on suit une promesse, comme on suit une maison. Et il comprit que même la solitude peut devenir un phare si quelqu'un l'allume avec courage. Les jours passèrent et Amerigo continuait à marcher profitant de l'hiver, et ainsi ses voyages dans des mondes invisibles se poursuivirent. Dans la deuxième empreinte apparut une forêt ancienne, si verte qu'elle semblait vivante. La lumière filtrait des en haut en fil fin, et l'air sentait la mousse, la terre humide, les feuilles anciennes. Chaque pas faisait naître un son léger, comme un salut. Entre les arbres marchait un garçon maigre, avec des yeux clairs comme élaudait une source. Il se déplaçait lentement, comme s'il ne voulait déranger rien. Il n'avait pas d'amis, mais il n'était jamais vraiment seul. Quand il posait son front contre l'écorce d'un arbre, il entendait une voix. L'écorce était rugueuse et tiède de vie. Chaque tronc avait un timbre différent. Certains parlaient lentement comme un vieux sage. Des autres riaient comme un enfant caché dans les branches. Des autres murmuraient des histoires de tempêtes, de nids perdus, de racines qui s'entremêlaient sous terre sans jamais se voir. Le garçon écoutait tout, et la forêt l'écoutait en retour. Les feuilles tremblaient à son passage,
Les oiseaux se taisaient pour mieux entendre. Amerigo vit que cet enfant ne cherchait pas la compagnie mais qu'il la créait. Et il comprit que la nature peut devenir une mère quand le monde humain ne sait pas l'être. Vint ensuite une troisième image, précédée comme les autres d'un petit souffle de vent qui faisait voler la neige. Dans la troisième empreinte, il n'y avait pas un enfant, mais une créature minuscule et dorée, faite de vent et de grains de lumière. Elle semblait briller sans faire des ombres. Elle vivait dans un désert très lointain, peut-être sur une autre planète, où le soleil dessinait des mirages et où les dunes changeaient de forme chaque nuit, comme si le monde recommençait toujours. La créature sortait quand le ciel devenait bleu foncé et que les étoiles commençaient à respirer. Elle marchait en laissant des traces qui disparaissaient aussitôt, et riait doucement, comme quelqu'un qui connaît un secret. Le sable avait une odeur légère de soleil et de sel marin. Seules quelques petites plantes desséchées ornaient les dunes. Avec ses petites mains, elle traçait sur le sable des figures immenses. Des serpents longs comme des fleuves. Des constellations que personne n'avait jamais vues. Des rivières imaginaires qui coulaient seulement dans les rêves. Chaque dessin était parfait et pourtant fragile. Puis venait le vent. Il effaçait tout. Et elle recommençait depuis le début, sans tristesse, comme si la beauté était un jeu infini, comme si le sens n'était pas de durer mais de naître encore. Amerigo la regarda et comprit que ce qui disparaît n'est pas perdu. C'est seulement prêt à renaître. Puis un jour de printemps, quand les visions disparurent, Amerigo resta immobile sur le peu de neige que le soleil n'avait pas encore fait fondre. Le silence revint se poser sur les montagnes, mais ce n'était plus le même silence qu'avant. C'était un silence plein, comme une pièce après une histoire racontée. Ses empreintes n'étaient plus des marques de son poids, mais des portes vers le monde. Chaque pas qu'il avait fait, même celui né de la douleur, contenait une histoire qui avait sauvé quelqu'un ou qui elle avait sauvé lui. Amerigo comprit qu'il ne devait plus fuir son silence. C'était là que les mondes s'ouvraient. C'était là que son cœur savait écouter. Le vent effleura son visage, léger comme une caresse. La montagne sembla sourire, et la neige brilla un instant, comme si elle savait. Et pour la première fois, Amerigo sentit que son cœur n'était plus seulement un lieu triste. C'était un sentier qui menait ailleurs. Un sentier qu'il continuerait à créer. Empreinte après empreinte. Histoire après histoire. Et chaque fois qu'il marcherait dans le silence, quelqu'un, quelque part, trouverait une lumière allumée.